Lihat kebun kuda penuh dengan buaya. Kendala. Ngapo, Jok, kau, Jok? Kalah lagi apo? Kan lah musim hujan, petir lah banyak. Jok, aku lah dak hobi begoco lagi ni sekarang ni. Terus ngapo kau tekapar di bawah batang mangko, eh? Kelaparan, Jok. Katik bandit lagi, dak katik penghasilan aku. Waya-waya kelaparan. Kau tahu rumah aku gedor kek. Ah, dak lemak, oh, ngedor rumah wong. Nah, kito ke Pondok Tince bae. Jadi dio ni lagi ado promo diskon 10% untuk makanan prasmanan. Beh, ke sano be. Ayo. Ayo. Lihat kebun kuda penuh dengan buaya. Alhamdulillah lah kenyang lu, makasih nih. Bo, makasih, makasih. Kau tahu dak namo tengah aku tu apo? Apo? Amir Pamri Hamzah. Jadi setiap aku ngasih uang harus ado pamrinyo. Lah terus? Oh, aku dak nak begoco lagi, oi. Siapo ngomong nyuruh kau begoco? Bekebon.